Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, Chinlung Today ihsin nan kut kan lo kai. 2024 March thla ni 4 thuthang thannak kan nei ding ih, a hmaisa in kan channel in rak subscribe sak dingin le like le share nak in in rak bawm cio dingin kan lo sawm. Atu ihsin thuthang kan run than ding. A hmaisabik ah Tamu peng ah ralhrang pawl in tualsungmi pahnih an kai ih an that thu. Tamu peng ah ralhrang pawl in tualsungmi pahnih cu March thla ni 2 ah an kai ih an that veve, tiah tualsungmi pawl in an sim. Tamu peng Tungcaw khuami Sem Kho Tin Thang, kum 35 cu Myothit ih ralhrang SNA le Pyusawhti bikhuar pawl in March thla ni 1 ah an kai ih an that. Tungcaw khuasungmi pawl cu 2023 December thla ah an khua an suahsan thluh zo ih zohman an um nawn lo. Kan dungzarh tlawngkai ninga simlam nazi 4 hrawngah khua ih thilri la dingin an tlung ih ralhrang pawl in an rak kai, tiah a sungkhat naivai pawl in an sim. Ralhrang pawl cun Pa Sem Kho Tin Thang ih ruak cu a sungkua pawl hnen khalah an pe lo. Amah hi fate panga nei a si ih 2021 ah a nupi in mual a liamsan zo, tiah theih a si. Tamu peng thotho Cawmpinta khua ih Lingkin Si kum 25 khal March thla ni 1 ah Cawmpinta khua ihsin Tamu khuasung ih a feh lai ah Kuanṭaung ih ralhrang sakhan kiangah an rak kai ih an that, tiah theih a si. Kuanṭaung ih ralhrang sakhan kiangah mino vak an kai ih an that ṭheu, tiah tualsungmi pawl in an sim. Hakha khuasung ih palik pakhat ralthuam famkim thawn CDF Hakha hnenah a pek awk thu. Hakha khuasung ih ralhrang palik cu mipi dothlengnak ih tel dingin ralthuam famkim thawn March thla ni 2 ah CDF Hakha hnenah a pe aw, tiah theih a si. Ralhrang thuneihnak hnuai ah um duh loin ralthuam famkim thawn mipi lam ih a ṭan ruangah lungawi sopar tein an cohlang thu le paisa ting 50 an pek hlei ah hmun himnak ih an ret ding thu CDF Hakha cun an tarlang. Zozo khal CDM tuah ih ṭhalpau dothlengnak ih tel cio ding le mipi lam ih ṭang pohpoh cu hmun himnak tiang ṭuanvo an lak ding thu khal an tarlang tel. Ṭanse peng Kanṭhuma khua ih ralhrang pawl in an kaihmi mi 11 rapthlak zetin an that thu. Sagaing ramṭhen Ṭanse peng ih Kanṭhuma palik sakhan an lak hnuah ralhrang thi le hriamtuar pawl cun bawmtu mi 200 hnak ih tam an kuat sal ih Kanṭhuma khua cu nasa zetin an sualsam hnuah tualsungmi 11 an that ih an taksa peng dangdang an tanmi hmuh ding a um, tiah tualsungmi pawl in an sim. February thla ni 21 ihsin Ṭanse peng sungah hmun hnih in ṭhen aw in inn an ur ih tualsungmi an that. March thla ni 3 ah Ṭanse khuasungah ralhrang pawl an tlung sal hnu tualsungmi hrekkhat in khua an va zoh ih khuaruk ihsin mi 11 an thahmi ruak an va hmu, tiah theih a si. Ralhrang pawl in putar kum 70 telin mi 11 an that. Mi pariat cu an kut le ke, an lu an tansak. A dang cu an luat ih an kapmi le an vuakvelh ruangih thi an si. Hrekkhat cu an sungril an phorhsakmi khal a um. Ke an tansakmi khal, tokham ke vek ih an tuahmi khal kan hmu, tiah tualsungmi pawl in an sim thu BBC le MFP in an tarlang. Ṭanse peng Kanṭhuma telin nitlaknak lam khuaruk cu ralhrang pawl in an urkang. Kanṭhuma khua ih palik sakhan kiang ih tlawng inn telin inn dang pawl cu vanzam in bom an thlak ih a siatsuah. Ralhrang pawl cangvaihnak ruangah Ṭanse peng nitlaknak lam Ṭanse, Kanṭhuma, Kalewa, Mahamyan zinpi ih khua 40 hnak ih tam tualsungmi pawl cu beunak hawl in an tlan, tiah People's Defence Comrade, PDC ih Thu Khan Zaw in MFP hnen ih a simmi ihsin theih a si. Ralhrang battalion commander pawl an sinak an kaisang nain ralram ah an kuat thu. Ralhrang pawl in nasa zet ih kah awknak hmun pawl ih battalion commander pawl cu an sinak an ṭhansak ih General Staff Officer Class 1, Lieutenant Colonel, Duriya Bohmuci an pe, tiah theih a si. Ralhrang sinak an ṭhanmi pawl cu nasa zet ih kah awknak Rakhine ramkulh, Tanintharyi ramṭhen le Karenni ramkulh ah an kuat ih an nupi fate pawl thlaphang in an um, tiah thuthang hrampi ihsin an theih thu Ayeyarwady Times in a tarlang. Sinak an ṭhan nain ralram ah an kuat ih an nupi fate pawl an ṭap rero. Thupek a suak zo ruangah pehtlaih khal an theih lo. An umnak ah zo pawl ha ra thleng ding ti theih ban a si fawn lo, tiah thuthang hrampi in Ayeyarwady Times hnenah a sim. Ralhrang ṭamah 55 hnuai ih Khamaya 512, Dubomawci Wana Saw cu Kawkareik ih Sakakha 12 ah an kuat. Dubomawci Aung Zaw Min khal Ṭamah 11 hnuai ih Khamaya 211 Indaing ihsin Luaingkaw Dakasa ah a sinak ṭhan in an kuat. Operation Command Headquarters Sakakha 3 hnuai ih Khamaya 384 Sahmaw ihsin Dubomawci Hla Maw khal Sittui Dakasa ah an ṭhawn. Ṭamah 77, Ṭamah 55, Ṭamah 99 hnuai ih Dubomawci sinak nei Battalion Commander pawl, Rakhine ramkulh, Ṭangkok, Army um pawl cu Sittui khuapi ah an ṭhawn. Karenni ih um pawl khal Luaingkaw khuapi ah an ṭhawn. Ralhrang sinak kaisang pawl ih nupi fanau pawl cu thinphang zetin an um, tiah thei a si. Kan dung naite ah Iyawri ramṭhen, Cungpyaw hrambun, Khalaya 36 Battalion pawl cu Rakhine ramkulh, Yambye khuapi um ralhrang va bawm dingin an feh ih an zate deuhthaw in an va thi thluh zik. January thla khalah Pha-an hrambun Ṭama 22 kut hnuai Khamaya 205 Battalion pawl Minpia ah ralhrang va bawm dingin an feh ih an va thi thluh zik thotho, tiah thei a si. Minpia ah nunau pakhat an sualpi hnuah a nu thawn ralhrang pawl in an that thu ralhrang pakhat in a phuang awk thu. Rakhine ramkulh Minpia peng ih Ngaṭamping khua ah ralhrang pawl in nunau pakhat a bur in an sualpi hnuah a nu thawn an that, tiah a sualpitu lak ih tel ralhrang pakhat in a phuan awknak video AA pawl in an tarlang. Ralhrang pawl cu Ngaṭamping khua January thla ni 17 ah an lut ih nunau kum 50 hrawngmi le a fanu an hmu ih an kai. A fanu cu Sayaci Cawmyo U in a sualpi hmaisa bik. Cuih hnuah Dutachet Tura Nai, ralhrang Chilon Myo Aung khal an tel. A neta bik ah Kaku Aung in a sualpi. An sualpi hnuah an hruaisuak ih meithal in an kap. A thih hlanah Tura Nai in nam in a hngawng ah at, tiah sualpitu lak ih tel AA in an kaihmi Kaku Aung cun a sim. Ralhrang pawl cu hmun dang ih an feh lai ah nunau sualpitu ralhrang panga lak ih Tatci Cawmyo U cu sniper in an kap that. Dutachet Tura Nai le ralhrang pahnih khal an kap that. An lak ih hotu bik ralhrang Boci khal meikang ah a kang that, tiah theih a si. Nunau sualpitu le a thattu lak ih tel Kaku Aung cu AA pawl in an kai ih nunau an sualpit dan pawl khal a phuang aw thluh, tiah theih a si. Yangon ah ṭhawn awk theinak ca a um lo asile mikhual cazin ah an pom lo thu. Yangon ramṭhen peng hrekkhat ah ṭhawn awknak veng lal ih theipinak ca an nei lo asile mikhual cazin ah an pom lo thu Yangon tualsungmi pawl in an sim. Shan ramkulh saklam ihsin Yangon, Mayangon peng ih um cu mivai theihpinak ca a nei lo ruangah mikhual cazin an cek ah an kai, tiah RFA in a tarlang. Mikhual cazin an cek tuk ruangah hmatpungtin le venglal ihsin inn sannak ca lawngin a ngah lo. A rannak hmun ihsin theipinak ca run ken a ṭul. Cuvek theipinak ca la dingin kan umnak peng le khua ah venglal zung a um nawn lo. Zan khalah kan suak ngam lo, nitin ṭih le phang in kan um, tiah a sim. Amah thawn um tlang Mandalay mi khal a hlan ih a rak umnak ah mivai theihpinak ca a neih lo ruangah Yangon ah mikhual hmin pek a ngah lo. Kah awknak a um ruangah Rakhine ihsin Yangon Ṭamui peng ih ummi pakhat cu mivai theihpinak ca a nei lo nain document dangdang kim zet ih a neih ruangah mikhual cazin hmin a pe thei. Mingaladong, Hlaingtaya, Shuipyita, Myauk Okala, Myauk Dagon, Sanchaung, Tingganchung le Dagon Seikan peng hrekkhat ahcun mivai theihpinak ca tel lo cun mikhual cazin pek a theih lo, tiah Yangon tualsungmi pakhat in a sim. Kah awknak cawl dingin ralhrang thawn lungkim tlangnak a um lo, tiin AA in an sim thu. China ih tawlrelnak in China ram Kunming khuapi ah ralhrang le Shan ramkulh saklam ih hrambun ramri miphun hriamkai TNLA, MNDAA, AA thurel tlangnak an nei nain Rakhine ramkulh ih do awknak cawl dingin ralhrang thawn lungkim tlangnak a um lo, tiah AA ṭuanvo neitu in a sim. March thla ni 3 ih ralhrang le Northern Alliance, TNLA, MNDAA, AA tonawknak ah theithiam awknak nei in pursum leilawnnak thuhla lungkim tlangnak an nei, tiin online ih a darhmi cu a hrek a dik lo ih a dikmi khal a um, tiah AA Deputy Chief of Staff Dr. Nyo Thaw Aung in press conference ah a sim. China le Myanmar ram dan lo ih sumdawnnak, dan lo ih ramri kan thuhla pawl rel tlaknak an nei. Asinain thuhla dang an relmi pawl cu thuhla felfai tein simfiangnak a nei lo. China ih rawlawngnak ruangah Shan ramkulh saklam ih ralhrang le Northern Alliance kah awknak an cawl sung nain Rakhine ramkulh ahcun nasa sinsin in thla li sung an kap aw zo. Atu dinhmun ah AA in Rakhine ramkulh saklam ih khuapi le ralhrang sakhan pawl an laksak zo, tiah theih a si. AA thusim theinak ṭuanvo neitu Khaing Tukha cun March thla ni 4 ih press conference ah PDF pawl telin ralhrang thuneihnak dotu pohpoh cu kan rualpi an si ih kan ṭuantlang ding, bawm an ṭulnak ah kan bawm ding, tiah a sim. A netabik ah lo thei lo ih ralhrang ṭuan dingin an hruaimi 2000 hrawng cu raldo dan zarh hnih sung an zir ih ralram ah an kuat thu. Ralhrang pawl in hranhram in raldo dan zir ding ih mino an lakmi pawl cu mi 2000 hrawng zarh hnih training an pe ih ralram ah an kuat thu Naypyidaw ih ralhrang thuthang hrampi in a sim thu Khit Thit Media in a tarlang. An kawh lai ahcun veng sung lawng ṭuanvo nan la ding tiin an sim. Mit le hna ṭha lo le pum aat zomi pawl khal an cek ih a ṭuan thei tiin an hruai. Asinain thuhla theih loin an cangvai. Tu ih thuhla kan theihmi cu ralhrang pawl ih casuahmi ah a fiang, tiah a sim. Tuihni thuthang than dingmi cu hi hmuah a si hrih ding. Nidang khalah in rak ngaisak ih tha in rak pe cio ding khalin kan lo sawm. Kan lungawi.